사실은 지금 고백하자면 영화를 편집하면서 이 영화가 망할 수도 있겠다. But isn't it the case every time you make a movie you think you're flirting with disaster? 야, 그렇죠. 어떤 홍보의 목적 또 있지만 그것도 있겠지만 그거보다 더 큰 건 우리 드니 감독을 실제로 보고 That's a very bold choice. 뒷목이 아프고 드니 감독만 아니었으면 나오지 않았을 텐데 굉장히 If you come to Canada, you have to call me. 오케이. Be a responsibility toward history. 그건 어떤 우리가 Of exploring history. 그렇죠. But what if I had to be?